Edem Dudakov biz ile şimdi işğal etilgen Qırımdan canlı bağda cemaat erbabı. Edem ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Merabañız. Edem ağa, soñ, soñki haberler neden ibaret, siziñ malümatlarıñız barmı? Bu işğal etilgen Qırımda qanunsız bu plebistsitke azırlıqlar alıp barılamı, teşviqatlar alıp barılamı, siziñ közlemleriñiz neden ibaret? Seçimler bugünden başladı. Başladı endi. Mana bizim mikrorayonda şimdi palatka tura. Bu palatkada volontörlar otura. Bu volontörlar bizim qapımıza kelip, öyle meraqlı soraşıp, selâm aleyküm, merabañız dep tatarcası, soñ çağıralar adamları bu seçimlerge. Bu palatkada able bir qutu qoyaylar, a buna oşağan. Bu, işte bu kamerağa oşağan bir şey, işte bir kirip zanavis yoq, bir şey yoq. Bu qutuda olar qapatıylar ve imzasını qoyup, işte seçimleri keçireyler. Bütün bizim mikrorayonlarda bir qaç yerde böyle şeyler qoyuldı ve Mira soqağına bizim evelden qurğan evlerimizniñ yanımızda böyle palatkalar qoyup, dosroçnoye голосование dep aytalar, yanına böyle avtolavkalar bar, ucuz şeyler almaq mümkün. Adam pek az. Men video yapmağa istedim, körsetmeye, nasıl etip böyle seçimler, böyle referendumler, anayasa referendumnı böyle keçirmeye mümkünmi dep aytmağa istedim, amma bu momentte de bir saat oturdım, biri kelmedi. Bu qutuda nasıl etip işte голосовать etkenlerini körsetmeye istedim, amma olmadı. Ya mına şunı soramağa isteyim, bizim milletimiz arasında, işte siz biledirsiñiz, bu qanunsız referendumğa baracaqlar barmı ya da yoqmı, ya da millet aslında halqımız barmaycaq, iştirak etmeycek, ne aytalar siziñ etrafıñızda olğanlar? Etrafımda olğanlar, elbette, barmaycamız deyler. Lâkin nasıl yaparlar? Mına bizim altıncı mikrorayonda bir, men bilmeyim, o gorsovette evelden işlegen eken, men onı adamı tanımayım, Arsen degen bir yaş yigit, bütün kün telefonda otura. Adamlara yalvara, men mında, meni otvetstvenniy etip qoydılar, canım keliñiz, seçimge keliñiz, dep, o telefon qolundan boşamay. Yaqında işten boşattılar onı, dediler. Onıñ içün gene bir kere işke kireyim dep közge körünmey isteydir o insan. Amma böyle şeyler bar, ebet, men şimdi aytmaycam kimler dep, bir tanışım dedi, bizge kiyov oluy, beş kere telefon açtı, nasıl etip varmayım dep, öyle soyları da bar. Öyle soyları da bar. İşte bir vicdan çekmey degenler soyları da bar. Ebet, o qutu, bir qutunıñ içinde bülletenleri qoyaylar. O nasıl seçimdir, biz añlayıq, amma baqıñız, bizim mikrorayonda 5 kün bu palatkalar turacaq ve 5 kün nasıl etip yollarını tapıp adamları onda ketirecekler. Ki şimdi bu pandemiya şaraitleri de bar, koronavirus şaraitleri bar ve bu şaraitler içinde aslında Rusiyede de çoqsuları aytqanlarına köre bu aslında cinayetlik yapqanları. Aqiqaten de Putinniñ yapqanı bu cinayetlik, çünki koronavirus yanğınları şimdi daa da çoq olğanı vaqıt bu kibi referendumnıñ ötkerilmesi bu halqnı öldürme dep sayıla, dep ayta bazı siyasetçiler. Siz nasıl tüşünesiz? Bularğa birinciden bu anayasası ne kerek, bizim halqımız mıtlaq bu sefer varsa, ne qadar çoq olsa, o qadar yahşı, çünki anayasa, yañı anayasa qabul etile ve anda aytacaqlar, qırımtatarlar da bu anayasağa rey berdi dep böyle bir laf çıqaracaqlar. Ebet, bunı biri tanımaz. Bunı biz de mında baqıp, pencerelerimizden baqayıq, külmey mümkün. Lâkin yapalardı.